Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up, Du Duju Jum Nban La a 61 ning hpring rawt malan mungga majat hkam la hpawng hpe, Sinpraw Majoi Gawk Nu kaw February shata praw 5 ya jahpawt hkying 8 aten hta galaw ai lam nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up a rawt malan mungga hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Ninggawn Amu Madu Salang Kaba Kum Htat Htingnan kaw na hti shalai ya ai hta, hpyen gumshem lailen hte mung masa bawngban na lam n nga ai. KIA gaw shawng de tara shang masum mali lang gap hkat jahkring let, mung masa bawngban yu sai rai tim, laknat jahkrat shang wa na lam sha tsun ai. Panglung, Zuphpawng, lahkawng masum lang galaw ai rai tim, rawt malan hpung ni tang shawn ai lawng lam hpe sep kawp n hkap la ya ai. Amyu kaba lailen lang ai asuya hte Myen mung hpyen dap ni tang shawn ai ga baw lawng lam ni hpe sha n hkap la n mai bawngban woi ai majaw, Sabang 21 Panglung Zuphpawng mung chyan mat sai nga nna tsun da ai. KIO gaw 2010 ning hta Thai mung de du nna, kaga laknak lang rawt malan hpung 10 jan hpe tsinlum na nhtawm, UNFC ngu ai mung masa hpung woi hpaw sai hte, Federal lailen hpe tam lada ai hku shamu shapawt ahkying gumdin wa shaloi, mung kata na mung masa pati ni mung myit hkawn hkrang hkap la wa sai hte, wa sai re. Saban 21 Panglung Hkumra Zuphpawng de mung shang lawm tai wa saga ai. Dai zuphpawng hta UNFC gaw Panglung ga sadi hpe ningpawt shatai nna, jet ai Federal Democracy mung hpawm gawde na matu tang shawn lai wa saga ai. Dai shaloi Aung San Suu Kyi gaw Panglung ga sadi n hkum tsup ai lam, yawng mung n lawm ai, namnak n rawng ai, jai lang n mai ai lam tsun pru wa ai. Ru di masha ni n hpyi ging ai hkum hpyi mu, hpa baw hpyi na ngu ai hta, hpa baw jaw ya lu na ngu ai hpe hte myit mu nga nna, gumshem ai lai sat hte tsun abik ai hkrum sha saga ai re. Rai tim, Panglung ga sadi laika gaw ngang kang ai mung hpawm ga sadi laika re majaw, Panglung ga sadi laika hpe ahkyak tawn tek jum nna, Wunpawng masa hpe hkrang shapraw lu hkra, kaga rawt malan nhpu nhpawng ni hte pawng hpawng shakut shaja nga ai re. Awmdawm ai pandung de sa ai mi rai rai, Federal Democracy pandung de sa ai mi rai rai, mazut gumshem ai lailen hpe, mung shawa rawt malan hpuntung kaba hte shawng gasat shamyit kau ra ai. Ndai ten hta mungdan ting mung shawa rawt malan hpungtung kaba byin nga ai hta, nang ngai yawng shang lawm lu hkra n-gun dat sa wa na lam. Kachin ginra mung shawa yawng KIO asuya lit la woi zinlum lakawn ra sai hte maren, KIO up hkang sai ru hkri dun hpe shangang shakang ra ai, mung shawa ra sharawng ai lam hpe KIO a policy kata hkri shawn lu hkra woi awn lu ra ai. Myen mungdan a masa shut shanut nga ai ten, tinang lagaw tinang ngang ngang tsap lu hkra shakut sa wa na lam mung mungga hta ginchyum da ai re. Myen mungdan a masa shut shanut nga ai ten hta, tinang lagaw tinang ngang ngang tsap lu hkra, lam shagu hta shakut sa wa ga. Tinang buga a matu malu masha hpe law htam hkra galaw shapraw ga. Mung masa shut shanut ginchyum chyat nga ai man, hka kanu ai kaw nga manaw, masa hku ladu shanang shalai tinggyeng akyu ra tam ai hpe koi gang ga. Tinggyeng mung masa a hkawhkang gyam ai, nhpan shingkawt ladat lang ai masha kadai n nga hkra sadi ga. Ana zingri sadi maja ai hpe kawraw kau ai lam mung n byin u ga. Tinang a buga ginra kata de ana zingri kap ra ai lam n nga hkra sadi sahka sa wa ga. KIO magam gun ni yawng mung, KIO ginjaw komiti kaw na masat shahkrat da ai policy ni hte matsun ni hpe tup hkrat hkan nang let, mungdan magam bungli hpe kang kang ka ka shakut shaja hkum hpai nga mu. Mungchying mung shawa ni hte KIO magam gun ni yawng a ntsa hpa Madu Karai Kasang a hkum tsup ai shaman chyeju tutnawng hkam la lu u ga ngu akyu hpyi ya let, 61 ning hpring rawt malan masat ninghtoi mungga hpe hkum dum dat nngai. 61 ning hpring rawt malan mungga hpe mahta nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up Malai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, Dap Awn Daju, Du Daju Jum, Gunhtang Gamshawng kaw na mung, ya na zawn sang lang shatsam mungga jaw ya ai re. Hpa majaw, Myen hpyen dap ndai gade mi shi rai dum tim, shawa hte gaw, jahki hte malat hkam rai mat sai. Rai nna, shi ma grin na lam ma n nga sai. Hpa majaw, shi n mai grin sai. N mai grin ai ngu gaw, legitimacy ngu ai, taya wun ngu ai, shi a asuya langai mi hku na tara shan na matu, mungkan mungdan ni kaw na, mungdan ni a, mungkan mungkan Wunpawng hpung ngu ai UN kaw nna masat masa galaw ai lam hpe lu la ai. Dai shi laning mi she hpring sai ana ting ai. Mungdan langai mi mung shi e n madi shadaw ai, masat masa n galaw. Hpawng lamang hta magam gun ladaw 50 ning hpring sai, langai ginjaw komiti salang, salang kaba Lahpai Hkun Nawng, maigan makyip mahkai magam dap, lahkawng du up jum Lamai Seng Hkum, ginjaw hkamja dap masum, lat du up jum U Se Zalum, Tuk Hkai ginjaw rung, sara kaba U Dik La, ginjaw hpaji dap sawk shalat du, magam gun ni marai mali hpe mung, shagrau sha-a ja dahkama hte, lamat kumhpa shagrau jaw ai hte, magam gun ladaw 40 ning hpring sai marai sanit, 30 ning hpring sai marai 30, 20 ning hpring ai marai 37, 10 ning hpring ai marai 156, 5 ning hpring ai amyu shi magam gun marai 37 ni hpe mung, shagrau lamat jaw ya ai lam galaw la lu sai hta n-ga, dinghku rawt malan hpung ni kaw nna rawt malan masat ninghtoi shagrau lawm ai shagun laika ni hpe mung, hti shalai ai lam galaw la lu sai re. Lai wa sai shaning hkan gaw rawt malan masat ninghtoi hpe mung shawa dap shawa law law hte galaw ai lam nga ai rai tim, COVID-19 ana zinli masa salawat hta hkan nna, mung shawa dap shawa a matu ningbaw kaba shi hkum nan hti ai rawt malan mungga hpe Laiza TV, Laiza FM kaw ndau shabra ya ai. Rawt malan masat ninghtoi hpe shagrau ai hku na mung, mung shawa ni, jawng ma ni, ginsup shingjawng ai lamang ni hpe galaw la lu sai re. 61 ning hpring rawt malan masat ninghtoi lamang hpe ginwang ginjaw shagu dap ba dap dung shagu hta mung galaw la lu sai re hpe chye lu ai.